Omorigereria morwanire bw'ekerogo ki'oborai bw'ense Doctor Fred Matiang'i nigo bono amochirie egati y'abarai korwa ase orongo rwa Gusii abwo babeire bakomomochia ekero bagendererete goaka chicampaign chi'obochori oboke echi chikageire koenekigwa eiki enyia. Kagokwana ekero are gosasima ase ekanisa ya Tonga ime y'ensemo ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango ecounty ya Nyamira, Matiang'i nigo bono asabire omogusii ogotaonia ekura Eyabo ase bono kobwatekana nokoegwa gwe chibesa, ase asabire abanainchi koenekia buna nkobachora bare abarwanderia abwo bare inse yaye ase obochori oboboke bore bosio. Bono konya konyora ng'a bakogenda bachia koegwa chibesa botuko, batebigwa ng'a genda gusii mochie korama matiang'i morwanie matiang'i oo. Yaani bono onde nabe egasi, egasi keri nogokorera abananchi emeremo, gose bono tari boigo? Ndi nachete nkaba egasi bono ng'a egasi bono ng'a matiang'i mokorwania, kera engaki matiang'i mokorwania. Abang'ina aba, echae bonus chishiringi ikomi korwa ense yagatongetwe, ntware koriera ebonus chibesa echio. I mean, nochia obe riyochi tokorora ng'a amang'ana y'abanto bamino ng'aki welfare y'abanto bamino Omonto ogosakoire ense okoorire, nere bono mokobwatia korwa magega, ng'a nere okobatebia buna gochia gokora amang'ana ase inwe. Nigo omonto mokobanga chigasi chia seino boronge, abanto baito babe iga, babe iga, babe iga. Inche amang'ana aya ye chiward yokorigia chiby-election iga Gusii, eri nario ritang'ani nachire gotebigwa igoro y'amang'ana aya ye chiward. I'm telling you, omanyete ebinto ebi ebinde okorora ng'a abanto bono nebirecha bikobabwata, ekiagera bakombogana igaa, abanto bonsi banachire ekiina. Obochoni obo moroche, ogochia gosarigwa ore egesaku giaito, mobaisa goitabera amang'ana aya. Twaigwananire? Mobwateti omwana oyo, momoakere chikura, akore rinchera, nabo abanto bonsi oigwananete iga. Gose bono tari boigo? Nabo toigwananete iga. Bono amang'ana ayio nakombogana, chibesa babwate onye bakobaa, Mobaise kobatiga bagende na besa, mobabuse nonya nemebuko, nonya ne chigari chiabo ekero bachitenenirie, abasae mwarachieti chibuti chionsi gose chibesa chiarure, chionsi pi morie. Gekogera chibesa echi nechi chiaino korwa ase echae. Echi abanto bakorwara bakonya gitari shaa, gento kende getaiyo, omonto onde oria akare kobwatia chikura mbere not Omonto omokuumi ore kooneria embeo, nyagitari embeo, gwacha barusie chibesa chi'eserikari. Tintobaisa gwancha ebinto ebio. Omonto agocha kwerora iga ng'a oo ng'a ntobwati kura, ng'a bono omanyete, ng'a ntomanyete ng'a ntobwati kura iga nyamaiya. Lakini tokoiba, ng'a nabo tokorora ng'a onye onsi nonya nokoboko, neyio enchera ekobarwa ng'a negori, ng'a tochie koiba. Abamura bare aa, emotagete koiberwa chikura? Momotebie omwana oria mokomonyora, Tell that young man when you meet him, Hii dunia hii abanto babere iga tata bakoruta mtoto wa mali kiang'o wawari gutzitanza omonto nare ekerage chinguru twatwarire twagambire toko inspect chigari obona twagambire Twagambire twarire chisaruti ng'a nembibe chiaito chi'abanto aba ebitoresaine. Gaki omonto nare otari kobua chisukuru sobo, ekiagera tiga nababorie, motambwatise ching'ai ndagende. Basi, chikura echi nesegi bakondwania, ande taiyo Kenya engima ase by-election ere oyachire. Iga, ase engencho ninche, inche nkorwanigwa, ninche bakorwana, inche batagete gosokia. Inche tibakona kogunkwarara amachia aito bworokia tore inche mokong'orokia. Ntata oria okwete mochi gotindokora bono inche komorora moyo ache gonkonya.